Nijang Karbi Anglong arlo lakha nerkep Hamren MAC constituency keparlo Kolonga irrigation along Bharatiya Janata Party mass joining amei padolo. Bangso amei along All Party Hills Leaders Conference asong pen kachepa-okdun puke ahok kali pusi Kolonga PS ameiphu kongchunbang atum pen pherangke amei pen lamklar chipipon. Bangso pherangke amei alamthe kepaklang ke EM Mongol Sing Timung kechokche ajoksi nelitum anta BJP che-o pen APHLC asong along chepa-okdunlo. Angthin kelangno bang aphan kepatherak lahai loksi keklem pusi akoi kipipon. Tangka chohang damlote kelongnei 100 henlo. Lake bang ahem chongdatdun rong memu puta chethanpon. Lapen non alangli long keklemdunbom atum anta aning kedokle keklemdun kali saidelo. Mo akenangpo ahut ke APHLC asong alongsi do-etji puta than pachiniponthu. Kedamtang tarik 28 August achiklo, laso achiklo lo, ladak Kolonga PS arlo Turel P School pathu aklam along BJP atum mass joining kebi, laso aphuthak si nelitum lamklar chipi kangtung, lasi nanglitum aphan nanghanglo. Labangso a mass joining along nelitum Kolonga PS angkang arlo komane APHLC amen en pen ali kacho-enji aphan EM along Mongol Sing Timung along dam pen, Secretary President chekrong dam pensi nelitum APHLC amen pen alangtum ali aphan tangka aphan labangso keklem ning kangsamse mate ning kephophe. Lasi laso aphuthak si nelitum pini labangso a press meet kephalo. Lasi Karbi Anglong arat mate Hamren arat sitame lake ahok ti nangne, dak nelitum Kolonga PS angkang arlo ke APHLC si ingtang kring si dolang, lapen nonpu ta nelitum ke ladak arjap kluk si dolang, President Secretary sitame nelitum dothip lang, ladak ke madu ta kejondun ave, ave pupe inbahini do, alanglitum MP election aphrang alomso nangklemdun pen alangtum cheterek thujuilo. Lapen alanglitum ke BJP along kejondun ta arjiding peklo. Lapen batai kethom lo, hapang isi ladak kejon pen alanglitum ke. Kedamtang hala Navakanta group ahut ta kejondun tang amonit lo. Lapen hala Kriningson Ronghang pu a group ahut ta kejondun tang amonit lo. Lapen aro puthot alanglitum apok aphan lone, kopi aphan lone, aro klemtap klempru komatne rong aso voter ID ave atum aphan hangpon thurui rui si akahai Mongol Sing Timung angno athengno damthusi, o netum helo APHLC a President Secretary pu chekrong dam pen aro tangka chovansi puthot ladak CM a mass joining pabithulo ladak kadokave bang pocket throk pusi alanglitum amen a list enpolo ladak APHLC a President a Secretary pen chenglok, a committee pen chenglok amen enponsi alanglitum ladak amen taram polo. Sitame hala APHLC a Secretary pu chekrongvek abangphu ta jon ta jondunde, dun ta dunde. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.